Bubagrano puilano hambai ma rwo. Chwng aswk bosor rajniti khlai phaikha. Ancholik dol khlai phaikha, chini manthai soktaino chini onek demand tongo, chwng sanlai phailaikha. Kokborok Roman script bai swinani hinmani. Abono susuk se chwng manya wngwi tongkha. Hwnkhe tabuk hwnkha khe je Tipra Motha to bisi bosor wngya kho. Ba chwng MLA wngmani bo bosor kaisa, tini 2 tarik, bosor kaisa pura wngkha. O jorao tini bo 2 tarik, aro sign khaima bo 2 tarik. Ba bubagra oro hunger strike je takugwi bo oro salangmani je kok. Ang bo bokhok bukcha, yak bukcha thangkha, ang yak bukcha thangwi glak hinwi sai thangmani. Kubui kubui no abo bubagra je kok rwo, o kok no chwng poito chao, tei bisas khlaio. Bisas khaimani bo obo chwng phol mankha. Tini oro o Delhi thangwi nai, oro o agreement khlai kha, soi rilai kha, je chini je constitutional selection, obo bubagra twi riphainai hinwi je sai kwlangmani o je chini o kuthum raja hunger strike o. Tini borok rok joto khusi kha, tini o constitutional selection manmani bagwi jotono khusi. Bubagra khwna bo sokpainai, khwna sokpaiwi, khwna o dais o no bubagra phaiwi kok sapainai je aro je borok soi rilaimani. Chini oro bo to temon bisi network bo kwrwi, jara wifi tongo bini aro no network kok rok salai phoro. Chwng oro kebo oro je YouTube rok nai malaiya. Chini yango chini borom gwnang ex MLA, borom gwnang Rajeshwar Debbarma ni oro bo chini je aro je soi khlaimani aborok tini rwjak, oro bo obo nugwi nai yango pori khlainai borok rok onek Subhanto Debbarma, bini logi song no bumajagwi tongo. Bini logi song no o bwskango naisingsa. Rajapurni Subhanto Debbarma. Jotono mwsalaikha, oro o tongthoklai kisa ni kisa bwsak rok phano lori laikha. Abo bai jodi borok rok obo hamya saka hwnkha hwnkhe abo jara borok bubagrano hamya chaya sanai, borok no sanai, ar bubagrano hamya chaya sao no baksa baksa bubagrano thwitung hino, bubagrano kobor hino, o borok rok ta khe nuknai hai se, bubagra tam khlaikha, tam twi phaikha, bubagra je constitutional solution twi phaimani, ang a borok no swngnani muchungo. Norok je aswk rajnoitik khlaikha, norok rajnoitik, rajnoitik khlaio, jat dophani bagwi ya. Norok rajnoitik khlaimani hwnkha khe bekti sartho lubni bagwi. O bekti sartho lubni bagwino bubagrano hamya chaya sawi nai norok rajnoitik o kanani naio. A borok rok jeswk phano satung, borok rok poito chaliya bono kokno, borokno elaka o ha biglak. Tabuk bubagrano jotono poito chai tongmani jora, jotono bisas chai tongmani jora, tabuk bubagra kam bo khai phunukha, je constitution selection twi phaikha. Ang sana naimani khe obono, jara bubagrano poito chanai rok, tabuk tei bukhuk song, chini Tiprasa rokno kobong narwknai, norok jotono thansa tongdi, thansani mari, ba thansani bisingtwi jotono sombhob wngo, sombhob wngo, bubagrani bisingtwi chwng chini alada rajyo, chwng o constitutional solution bai chwng wngya kho. Tamo hwnkha hwnkhe chini identity crisis wngwi tongo, chini identity crisis tongmanani hwnkha hwnkhe chwng alada rajyo nango, chini microscopic minority wngwi tongkha, obo banchiri tongma tubunani nango, chini constitutional solution bai chwng alada rajyo, omo Greater Tipraland, Greater Tipraland wngkha Tipra Mothani ek number demand tongo chini, o demand o twibo chwng thansani bisingtwi khlaiwi chwng tubui phainai, chwng obo 3 bosorni mathai se chwng obo constitutional solution demand hwnkha hwnkhe chwng oro tei bisi khlainani nanglak, bubagrano logi ri tongkhai, bubagrano logi ri tongwi. Obo khe upgrade rok khaikha chwng sai mankha. Obo alada rajyo, alada rajyo no juda. Obo constitutional solution, land power rok ri phano, chwngno jeswk phano power ri phano, alada rajyo abo alka, alada rajyo abo declare khlainani nana. Alada rajyo, tabuk chwngno land power rok ri phano oro mukhyamantri wngwi manglak. Mukhyamantri ni power barinai, mukhyamantri ni power wngkha alada rajyo wngkha se mukhyamantri ni power phainai. Jephuru mukhyamantri power mano, chwng aphuru sason khlai manai. Chini thani sason khomota phainai. Sason khomota nango, chwng alada rajyo nango, mukhyamantri ni power nango. Mukhyamantri ni power phaikheno chwng sason khlai manai alada rajyo. Chini Bubagrani ashirbad, tei chini joto lukurok thansa ni phan, tini chwng amoni result mankha. Tei chwng omo haino thansa khai tongo chini Bubagrani logi o tongwi, chini Bubagrani chobano chwng teibo kwrak khainai. Tei amswk tongthokha ani kokthai, ani khugo kokthai kwrwi khai. Tamo bai ang tongthokwi sasinai. Amo bai sana muchungo kaisa kok khe nang sanai, chini Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini Bubagra hamari joto lukurok nukgo. Chwng mankha. Chwng jotono saimano, 28 tarik ni simi oro achuklaijak. Tini chwng 2 tarik February, March 2024, tini chini Bubagra netritwe Delhi o kaisa accord sign wngkha. O jaga chini Bubagra je sanmani, omo ora jotono tongo. Jara kebengwi tongnai rokno ang omono sana muchungo. Norok puitu chaya, chini Bubagrano puitu chaya wngwi nai norok bibhinno lamao thangwi nai. Chini borokni bagwi nai je hamkraini lamao busungwi tongmani norok phaidi, oro kuno lachinani kwrwi, kuno kirinani kwrwi. Chini Bubagra jotoni bwkha kuar, jotoni bagwino hamjakmung rohor tongo. Chwng bwskangni salo teibo kaham kaham chini manthairokno mannani bagwi nai ang oro simi chini lukurokno koi hangnai, ar chini lukurokno ang omono koinai, jara oro phainai kosto khlai tongwi thangnairokno norok tongthok laidi, tongthok phano chini limited ni bisingo ma tongthok lainai, chwng aswk tongthok phano kwbang amo hai aswk ahomori khe tongthokyawi chini kisa misa tongthok lainai, chini bwskangni chobao chwng teibo Maharajno logi rwlainai, tei norokno rwdi hwnwi nai ang koijago. Bai chini kok thumnairokno tini chwng je constitutional solution ni bagwi aswk din dhore chwng je sanlai tongmani, obo tini success wngkha hinwi chwng uansugo. Tini chwng nukha land right chini thani kwrwi, tabuk chwng land right mannai. Chini thani political right kwrwi, chwng tabuk political right mannai, economic development mannai, chini language tei chini culture no chwng development khlai mannai. Amoni bagwi chini Bubagrano paiphlaiya hambai, bini je leadership bai chini je Tiprasani thansani bisingtwi chwng je pal khlaiwi o phan phunukmani bisingtwi o jagao tini Borokpura hatai kotoro phaiwi chwng tini joto thansani phan phunukmani bisingtwi chwng tini obo mankha. Ebong ang uansugo thansa tongkhai joto kisu sombhob wngo. Abo tini chini Bubagra phunugwi kwlangkha. Bhobishoto bo chwng obono ma uansuknai. Thansa tongkha hwnkhe emon kisu maya kwrwi sara duniyani borok, chini India ni borok, chini Bharat ha kotorni borok chwngno tini nugwi, chwng tini Amit Shah tei chini Modi hwnwi tini chini Chief Minister Doctor Manik Saha hwnwi joto tini uanajagwi chini manthaino chwngno ma rwkha. Obono chini achievement hwnwi uansugo, obono chini thansani phan. Tini o ang sana muchungo je borok tini tamo sinai Bubagrano hamya hwnjak tongo kwbangma borok. Buko norokni interlocutor, borok norokni constitutional solution, borok norokni Greater Tipraland kwbangma sajak tongo. Tini chwng borokno sana muchungo. Tini nainadi, chini je agreement sign wngmani, obono nainadi hwnwi ang borokno sana muchungo. Hoitoba baksa borok tini heart attack wngwi heart fail wngnani bo chance tongo. Borokno ang sana muchungo, ta uanadi, chwng norokni bagwi chwng tongwi phaikha, norokbo tini o jaga tongwi mannai, ebong chini je thansani phan, norokbo phaidi, chini thansa tongkha hwnkhe joto kisu sombhob wngnai hwnwi chwng tini o kobokmung yapharo, ebong chini Bubagrano paiphlaiya hambai tei khulumung yapharo. Hambai. Press media rokno tini kaisa historic day chini Tiprasani bagwi. Chwng kwbangma dal bidal chini leader rok ebong chwng kwbangma jani ja podre pod politics khlaimani bisingtwi chwng chesta khlaikha, borokni bo chesta khlaikha. Kintu hai phano tini chwng chini Bubagrani thani chwng biswas ebong chwng saimano joto Tipra haste gwnangwi ekmatro chini Tiprasa simi se, chini Tiprasa simi se Bubagrano logi riwi chwng ebong chini Bubagra simi se chini Tiprasani permanent solution rwi manai hai chini biswas, chini abono mukthang wngkha mani bagwi kok sanani emon situation ta kok sanani khukni kok phaiya, tobo tongthogo, kapnani muchungo, muninani muchungo amtwi wng tongkha. Hambai, hasteni joto Tiprasa rokno, tei Bubagrano paiphlai paiphlai hambai. Ang abono sana muchungo, je chwngno kebengnai, je Bubagrano kebengnai, norokno belai, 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 belai khe hambai. Norok teibo kebengdi, chwng teibo accord sign khainai. Norok teibo kebeng di, chwng teibo kwbangma kwbangma chini Tiprasani bagwi tubui phainai. Aboni bagwi je kebengnai rokno, borokno ang ekdom belai belai khe hambai ma rikha hai se, teibo kebengwi tongdi chwngno hai se, teibo kebengwi tongdi, teibo kebeng di, teibo kebeng di, teibo kebeng di hai se. Hambai. Tini haini hai belai khe tongthogo, kha khamo. Tamni bagwi hinkhai 28 tarikni simi chwng je o hatai kotor achuk laimani, eba chwng hinkhai o ganani hisabwi 25 tarik simi kwrwngwi doja naharwi hawa khaklaiwi oro je chwng eba tini tamo sasinai chini o kok, ang tamo kok no sai, Bubagrano hambai rwsinai, bo kokthai bai chwng Bubagrano hambai sinai, tamo khe Bubagra chwngno kok rwnani, Tiprasa rokno kok rwmani je bini bisingtwino Tiprasa rokno kaisa constitutional solution rwnani hinwi je kok samani, oboni bagwi chwng khnakha tini Bubagra oro je adha ghonta hai kok samani pore Delhi o ringjagwi tlang thangphuru kwbangma borok proshno khaikha, kwbangma wanjwini channel ni hoite kwbangma kok kajak, bono sabo phone khai, aboni proman tamo kwbangma kok samani pore kubui kubuino Bubagra o dophani bagwi samung proman phunukha, proman phunukha, kubui kubuino Tiprasa rokni constitutional solution ni bagwi chini Bubagra bo tabuk ah jaga tini agreement ni kaisa soi wng laikha, agreement ni soi wngkha, agreement soi wngkha, India government kunu dino abono tei riyawi tongmaya. Boni bagwi tini ni agreement no Tripura ni wngwi chini Tripura ni Mukhyamantri Doctor Manik Saha bo thangjak, chini Maharaja chini oro chini party ni birodhi dol ni neta LP borok gwnang Animesh Debbarma thangjak, tei borok gwnang Tipra Mothani Bijoy Rangkhol borok bo thangjak. Obo hai kheno Tripura ni kwbangma chini thanglaiwi tini soi lamani chwng nukha. Obo nukmani bisingtwi chwng sai mankha, tini oro jotono chwng o jaga omo hai kheno message ma rwkha. Chini Bubagra chwngno kok rwi kwlangmani, ang oroni kutulwi Delhi o thangmani, kaisa oro phai saklainai. Orono chwng ang Delhi o thangmani yak bukcha phaiglak hinwi bo je kok rwmani, tini o jagano chwng proman mankha. Oboni bagwino khwna Bubagra oro kaisa phaiwi Tiprasa rokni bagwi tamo tubui phaikha, o kok o thaiono bo kwchar phinai. Oboni bagwi as ang oroni local ni MDC wngwi joto borokno koyo, chwng je aswk sal kolokma tongphano, khoroksa phano dera korok kwrwi twi khlaiwi, kuno kisu problem khlai twi khlaiwi success khlaimani obo wngkha Maharaj ni obodan, o mwtai ni soman. Agi bo ang bokta o kwbangma kok sao, Maharaj kubui kubui ni soyong no bo Bhogoban bai kwrwngjak, Bhogoban bai kwrwngwi bono ang je somoyo vote bacha bumo ang samung mano, nwng ta wanadi, nwng pass wngnai, ano Bhogoban hai saklai nai samano, tini kubui kubui no ang biswas khaio, muitu mano, boni bagwi ang tini sanai, Bubagrani bagwi twi, Bubagrano kwbangma Tripura hao hamya kok sanai, sejanai, jolinai, phan phunuknai, tabuk norok borok thanai, tabuk norok borok thanai, boni bagwi ang tini tei ma sao. Adhibeshon ang constitutional solution ni bagwi kok tisamani, abo chini tamoni sanai, tongjak hai khe chini Bidyut Debbarma chini selected wngjak MDC bo tamo saba. Ang adhibeshono constitutional solution ni bagwi, aboni bagwi sama se bo. Tamo abo constitutional solution, pen bo kamjakya, suit bo kamjakya, kamjakya, abo tamo adong madong ni samani. Tini nukha ble proman, tamo pen kanjak da, suit kanjak da, kamchwlwi chumjak da. Nwng borok thanai, nwng borok thanai. Keba chwng norokno mungsa khaikha, Bubagra chwng agini kobo. Norok khoroksa khoroknwi jotto phano kebengdi, Patal Kanya song hai, chini Reboti song hai, jesa phano kebengdi. Chwng thansa tongo. Besi bak khlai Bubagrano hamjakma tongwi, soyong Bhogoban bai kwrwngjak tongmani chwng. Dophani bagwi kaisa rangchakni okhorwi sijaknai Tiprasa rokni permanent solution ni bagwi chwngno kubui rw phainai. Boni bagwi ang taibo koboknai nong media ni bisingtwi aswk bai tongthokna kok ya, aswk bai tongthokna kok ya, tongthoknai mankha hwnphano chwng agreement khlaimani pore chini demand kwrwk kwrwk chwng mannai. Jodi riya hwnkhe, aphuru khe chwng chini chart phunuk mannai. Amit Shah, India ni Home Minister chwngno soi rimani chwng norokno phunuk mannai. Proman khai rwkha, obo tei komorwi thangya. Tini sal laibuma wngwi tongnai. Chwng o laibumani khoroksa sakhi, ang OSA oroni local ni wngwi MDC ni khoroksa sakhi wngwi, tei tini oro kwbangma borok sakhi wngwi tongnai. Kubui kubuino Bubagrani logi chwngwi Bubagra success khlaimani. Aphuru chini bongsoboli rok, chini next generation jorok, aphuru no chwng sajaknai, aphuru khona dona chwng andolon khlai phimani o kok se komorwi wngwi tongnai. Boni bagwi norokni media ni bisingtwi ang tini taisa nong tini komorwi tongnai. Khna chini bororok, chini bororok kaham kwrwng khlai oro phai sokphaina nangnai. Chini Bubagra success khlai samani kok thaino chwng oro ma khnanai. Khnani pore se chwng tongthoknai, chathoknai, tamo wngnai, wak da chanai, pun da chanai, Bubagrani message no chwng depend khlai, hai lagano chwng aswk ya. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk chwng mankha maba, chwng chini bukhuk tei khna bane, Bubagrani bukhuk tei khna khe taibo khna toknai, bini kok hwnkhe rangchak bai sapungjak, misti hai kwtwi wngwi bachanai, bini khuk twi khe chwng taibo khnanai. Hambai rwjak. Tini o kok ni bisingtwi sara Tripura ni khna jottono khaiwi Bubagrani message o thaio no norok khnanai, khna twi tor tike taibo tornai, totally khna chwng gari bo yango stop khaiwi police no sawi gari kotor ta rohorwi lama rok jam rok nai aswkno swng hambai khulumbai.